Akekho ozongisusa kuwe. And thank you so very much for a wonderful relationship that we have. And we pray that the Lord will keep us in that path. Amen. Abefundisi bonke abakhona, njengoba kade babalula umfundisi uHlatshwayo and umpostoli osivulela, I was fortunate that mangibuya koshumayela on Monday, I was able to log in, and even yesterday, so that ngingafiki ngihambe eceleni, ngiqhubeke lapho egcine khona. Amen. And we want to appreciate them. Mfundisi Apostle Mathenjo ushumayele kakhulu evula le conference. Amen. Ngatshela babe Hlatshwa ukuthi manje sesizothini thina mase kuvela i-conference ivulwe nge-fire engaka. Amen. So siyabonga kakhulu, and to everyone that is here, but I want to express my appreciation kubabe Dlamini ebesihlezi naye lapha ekhaya. We had a wonderful time beno baba umongameli wesonto, ubaba uMsibi. We had a wonderful time with them. Namanje kusakhulunywa ngabo. Amen. Bona, they were fortunate to come to church and also go to my house. Abefundisi abavamisile ukukhombisa la behlala khona. Oh, yeah, ungayazi zonke ama-office nayo yonke into nesonto nentaba athandaza kuyona, kodwa ngakwakhe cha, akhohlwa. Hayi ukuthi usuke uqonda ukuthi ungaze akhohlwe ukukhombisa ukuthi uhlalaphi. So ke mina ngithe bangaze bangibuza ukuthi ngihlalaphi njengoJesu. UJesu bambuza naye be-worried. Lo Jesu siloye simlandela, bathi abafundi baJohn, uhlalaphi? Siloye sikulandela awunakhaya, uhlalaphi? Cha, uJesu wasebakhombisa la ehlala khona. So nami ngithe angibakhombise la ngihlala khona kuse early, ngaze konakala izinto. I want to try and zoom in and to the telos of this conference by reading the book of Romans, chapter number 10. That's where I'm going to establish my discussion with you. I am reading from the NIV translation, Romans chapter number 10, verses 11. As the scripture says, anyone who believes in him will never be put to shame. Anyone who believes in him will never be put to shame. And the Passion Translation puts it this way, just for reading purposes. For the scripture encourages us with these words: everyone who believes in him will never be disappointed. So shame is similar to be disappointed. Ngicela nithi amen. This is where I'm going to talk today and tomorrow. And then after that, I'm going to go home. Now, Baba Khumalo sengikhathazekile, ama-point abe 5, ngicabanga ukukhansela lo 2 manje. Le nto sozifaka enkingeni phela manje, sebezosikala ngalo 3 wama-point. Manje njengoba wami u5 manje, sengine temptation ukuthi angihlehlise lo 2, ngithi mathatha ama-point. Praise the Lord. Faith is never stagnant. Faith grows. We call it faith because it is growing. So once faith is stagnant, same as life, it will stop. You'll have similar result, average result, limited result, because your faith is not growing. Umpostoli Paul ubhalela ibandla laseMathesalonika, uthi, "Ngibonga ukukholwa kwenu okukhula kangaka." So faith is never stagnant, and the proof that faith is growing is the result you have in life. Result will tell if your faith is growing, ngoba la kaMsindisi asikubuki ngokuthi uthini, sikubuka ngemphumelo nayo. Sifunde kuJesu, noJesu bebaqala ngemphumela. Umuze ethi, "Awu, ukukholwa kwakho okungaka." It is on the basis of the results. Umuze ethi, "Awu, kholwa kwenu okuncane." It is on the basis of results. Umuze ethi, "Where is your faith?" It's on the basis of results. Ukholo silibona ngemphumelo nayo. Ngicela nithi amen. So faith is never stagnant. Faith must grow, and the growth of faith, uma ukholo lukhula kuwena, it gives the speed to the manifestation of the declared word. Izwi lincike okholweni lakho ukuthi lisheshe lifezeke. So noma lingalikhulu, libe namandla kangakanani izwi, kodwa lincike okholweni lakho ukuthi libe njalo. Your faith will determine the speed of the fulfillment of the declared word. Amen. Your faith becomes the capacity to receive that which the word is able to do. So uma ubona izwi libambezeleka kulona, ukholo lwakho lubambezeliswe, because in the nature of the word they don't force anything. They function through faith, because faith authorizes the manifestation of the word. Awuthana amen. So uma lifika izwi, lithi qa, lifika ukhola lokho, liyama nalo, lilinde ukholo ukuze lifezeke. Uma ukholo lungekho, lihlala linawo amandla okwenza kodwa kungenzeki. Hebrews 4:2: "For unto us was the gospel preached as well as unto them, but the word they heard did not profit them, because when they heard the word they did not mix it with faith." Kusho ukuthi lifika linamandla bese livela njengezwe lingenawo amandla, ngoba lifika ukholo lungekho. So I'm saying then the speed of the word is dependent on your faith, because the determining fact ukuthi leli zwi lizofezeka kanjani is through your faith. But at the same time, even faith to grow, it is dependent on the word. Romans 10:17: Ngalokhu ukukholwa kuza ngokuzwa, uzwa izwi leNkosi. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of the Lord. The continuous hearing of the word enables your faith to grow. Awulizwa kanye kukhulu ukholo, ulizwa njalo njalo kukhulu ukholo. Amen. Ingane ayinceli kanye bese kuthiwa izozikhulela. Kufanele incele njalo njalo. Praise the Lord. So the continuous hearing of the word is the growth of your faith. In fact, the level of your faith is equivalent to the word you have heard. Ukholo nalo lilingana nezwi olizwile. So uma ulizwa casual, you also have casual faith. Amen. So lokulizwa njalo njalo kwandisa ukholo. So even hearing the word, it has to be the word, not what you think is the word. Kwesinye isikhathi intshumayelo iba yinhle kodwa uthola ukuthi ayisilona izwi. People had a revelation of that is the church of Berea. Oh, Paul uthi yazi sengikhulume kamnandi kabi, it's a good sermon. They said, "But this church I recommend because after my preaching they will go and search scriptures to see what everything I was saying is in line with the scriptures." This is how you know that faith is functional and faith is growing. When the word of God is above the name of the preacher. Then sesingakubiza ngekholo. Ngoba ukholo alithathi noma yini, lithatha izwi kuphela. I'm saying when faith is functional, so ubona ngokuthi noma seshumayelile umsimanga ubuyobheka ukuthi imibhalo iyangqina yini. Are the scriptures in agreement with this good preaching? Ngamanye amazwi ke, when we are talking about the word of the Lord, we are talking about scriptures, because in one of my books I explain that scriptures are a system of believing. You cannot believe in the absence of scriptures, because the proof of your faith must be pointed to scriptures. Uma kuthiwa yini uthi kanje, uthi ngoba kulotshiwe. Akufani nokuthi uthi esontweni bathi, those are two different things. If it has to be a substance, you must be able to say it is written. Then we can call it faith, because ukholo aluhlukane neBhayibheli. Ngicela nithi amen. I'm saying ukholo aluhlukane neBhayibheli. Siyikholwa silibona ngeBhayibheli. Amen, bazana bami. Yeah, so that one is important, because even God himself endorsed scriptures. uNkulunkulu spoke to Moses, Moses wabhala phansi. Joshua takes over after Moses. God is speaking to Joshua. He says to him, this book. Oh, you missed that one. God spoke to Moses and Moses wrote. When Moses died, Joshua takes over. God speaks to Joshua. He says, this book. So to say, noma ngakhuluma nawe Joshua, but you must have a point of reference, which is the scriptures. Ungathandi isonto ukhohlwe iBhayibheli. Ungathandi intshumayelo ukhohlwe iBhayibheli. Ezinye intshumayelo, they sound good, but they have no scriptural reference. So every believer must be in love with the scriptures, so that impilo yakhe izwana. Why scriptures? Scriptures, uNkulunkulu masinikeza imibhalo. Let me put it this way. Where scriptures are not known, faith is misplaced. Where scriptures are not known, faith is misplaced. Uma imibhalo engaziwa, ukholo lubekwa noma ilapha. This is a critical part that you must understand about faith. Faith will give you result wherever you put it. Ngicela nithi amen. Kungenzeka ngimemeze futhi kungenzeka ngingamemezi. Ngicela nje ungilalele. Angikho sure ukuthi ngizomemeza nini. So mawulinda umsindo kungenzeka ugcine ungafikanga. Uyeza angikwazi ukuthi angazi abambekele ebhoda lavumisa. Ngingedwa la umsindo le. Mhlawumbe uyofika sengiqedile nokushumayela. Scriptures are a system of believing. The critical thing about faith is that wherever you put it shall work. Uma ukholo ungalibeka kahle nje emanzini azokusebenzela. Uma ukholo nje ungalibeka kahle nje emanzini azokusebenzela. Ukholo, it's a force that give you results where you believe result will come from. Mhlambe nibuye nikhohlisane phela, ngeke ngazi. No, amanzi mina ngiwabonile basiza. Bonke abakholelwa kuona ayabasebenzela. Noma ngabe wasechibini, noma ngaba umthandazi, noma ngani, once a person puts faith, it will yield results. So why do I say scriptures are a system of believing? This is what you must note. For you as a child of God, whatever you are going to believe is that which is written, simply because scriptures align you for eternity while you profit on earth, so that you do not profit at the expense of eternity. Please don't miss that one. Well, imibhalo ifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi awuphumeleli ulahlwe. Imibhalo ifuna ukwenza isiqiniseko awuphili bese uphile emzimbeni kodwa ungabi nakho ukuphila okuphakade. So scriptures align you for eternity while you profit on earth. Ngoba uJesu ushilo ekhuluma nabanye, wathi kuyosizana ukuthi umuntu azuzizwe lonke. Manje awufuni leso statement sisithathe kancane. NgokukaJesu noma ubani angalizuza izwe lonke engekho uJesu. Oh bazalwane. Uthi uJesu kuyomsizana umuntu azuzizwe lonke. Ngamanye amazwi uthi uJesu, hawu, izwe lonke ungalizuza noma kungekho, ungalizuza lonke izwe. Bese ethi kodwa alahlekele ukuphila kwakhe. So uJesu akathi ku wrong ukuzuza izwe. He says ulizuza ubugade nephakade. Ngamanye amazwi, scriptures gives you consciousness of eternity while you profit on earth. There is nothing that you do at any expense. You are conscious of eternity ukuthi mangithola lokho angilahlekelwa yini iphakade. Ngicela ngithi amen, bazalwane bami. You see, isikhathi esiphila kusona sinama offer amaningi okuphila physically, okuphila financially, okuphila with everything that you can think of. Kodwa before uyithathe, funa uyibuke ngehlo langunaphakade. Angizowuthatha yini lokhu ngilahlekelwe ukuphila okuphakade? There's a gentleman abambuza ngenye ilanga kulama podcast, bathi ke, okay, siyezwa ukuthi wena uthi lento iyasebenza kanje kanje. Manje uthini? Bambuza ngolimi lokusonta. Bathi manje uthini ngezulu? Wathi lilapha. Ikhona yini leyo nto? Because when you have prospered at any expense, you kill the consciousness of eternity. You live with ignorance, but knowing very well ukuthi lento oyibambile amanga. Ukhulume ngesibindi kanti ubulala unembeza, uthi anginandaba nezulu. Just because where we have landed, it has fooled you and you thought sofike kona konke. Therefore, in faith, scriptures assist us yokuthi yonke into siyiweya, siyigeja nge-eternity. Nikhona, bazalwane bami? I don't know why ngadluleki lapha, ngiphinda. I'm saying so that everything, every offer we get in life. You see, a friend of mine said to me when everything was going down in ministry, kwafika abantu abahloniphekile abakhuluma ngezilimi, abadlala i-keyboard, bathi khonto esizokunika yona. Wabuza wathini? Wathi bathi iphethe izinto ezimbili, mpostoli wami. Bathi iphethe u-touch and follow, bese iphethe impumelelo. Wathi hayi, yini leyo? Le make wakuthinta uyamlandela, touch and follow, yeah. And then bonke abafika esontweni bayaphumelela. Then wasiyabuza ukwenza kanjani, basemtshela i-process. Wasethi, yazi bafethu, let me be honest with you, sengahlula ukucabanga umbuso zayo lento, ngabe ngiyayithatha ngiphazamisa ukuthi I'm consumed. By the thoughts of eternity. Scriptures are a system of believing. They assist us. You see, when you are presented with, especially thina esishumayelayo, when you are presented with many offers, obonayo ukuthi uyabona mangabamba lento. Oh, ba bonke bangangivuma bonke bathi no, lento iyasebenza ikhona. Kanti uyazi wena ukuthi sekwelinye altar. When you ungenawo unembeza wengunaphakade, you take every offer. Therefore scriptures strike a balance ukuthi ingunaphakade, this time I'm profiting on this earth. Again, this is where I'm pushing toward my verse now. One of the things that I think will lend us into shame is to wait for a miracle that is not there. Because uma ufunda leli verse lithi, "He who believes shall not be put to shame." So it's not automatic. You must be found believing, then you shall not be put to shame. Ni right, God? He who believes. Ngoba iBhayibheli molifunda ufuna ukhululeke. Nisuke nilifunde nijahe ukoshumayela, abanye bafuna ukushaya abanye ngabanye bafuna ukofakaza. Bese you miss certain things. You see, he who believes shall not be put into shame. So there is a condition for you not to be put into shame. You must be found believing. Loyo kholwayo akasoze ajabhiswe. All right? Kusho ukuthi to save yourself from shame, believe. Ngicela nithi amen. He who believes shall not be put into shame. Ngamanye amazwi kuthiwa makufika izinto ezijabhiswayo bangabheki izona, babheka ukuthi wena uyakholwa yini. Bese bethi singangena ehlazweni uma ngingajabha nokholwayo la. So uma bonke bengena into a situation that puts everyone into shame, bese ukumonyulwa ukukholwa, kuthiwa lo okholwayo akafanelwe ilento. He who believes shall not be put into shame. Now I'm going to say this, bazalwane bami. Therefore, if that's the case, you must grow the level of the revelation you have about God, because your faith is dependent on that revelation. Lesambulo naso ngoNkulunkulu sandise ngoba ukholo lwakho lincike kusona. Ngamanye amazwi, your revelation about God is your eye of faith. Ukholo lwakho uNkulunkulu lombuka ngokwesambulo naso. Futhi ke akakwazi ukudlula sona, futhi akakwazi ukusebenza ukudlula sona. Ngokwesikalo sesambulo naso, then you have the faith you have. Then nithi amen. So that's why I'm just working on that one. I'm saying, therefore you must grow the ma thina abantu abasindisiwe, we have izinto eziningi ezinhle. There are people who will believe that he can save but not prosper. There are people that believe ukuthi angakhipha amadimoni kodwa bangakholwa ukuthi can put you into divine health. It's all about the revelation onayo. Manje kufuna usandise isambulo onaso ngaye, ngoba ukholo lwakho lincike ekuthaneni wazini ngaye. Ngicela nithi amen. My cousin wayesukelwa abantu lapha e-KZN. Asinankinga yokusukela umuntu, makwenzeka simfica sesiyobona consense njani. So my cousin wayesukelwa abantu ke, empostoli wami, Mathenjwa, wayeza ngasekhaya. Ngejubane baphethe imishiza nayo yonke into, basho kumqeda, wadlula esangweni, edlula kubo, wadlula. And kuze kunamhlanje I note the statement salokhuza laba bamsukelayo, wathi, "Amiyekeni, akathembe lutho nangehlula nakubo." He unesambulo sokuthi noma ngingangena lekhaya sengingafike ngifele khona, ngoba ayikho into abangayenza lapha, ngiyofa phambi kwabo. So it is the revelation that you have about God that anchors your faith. Amen. Isambulo naso isona isiqiniso ukholo lwakho. And in that, then your faith balances your life from what you know and the life you have. All right. It is not good to know and you are not becoming. Faith causes you to become what you know. Let me try and work on that one. An angel came. This story is very interesting, Baba Kumada, when you read it from a Passion Translation. An angel came at Zachariah. Umthandazo wakho uzwakele. You shall have a son, no mama. And then Passion Translation ithi, what uZachariah, "How do you expect me to believe this?" He then says, "Because I am old and my wife also is old." Was said, "Give me a sign to believe." That's what Passion Translation says. So ngokwesambula naso uZakaria ukuthi ukwazi ukwenza uma imvelo isavuma. So okay, underline le statement, ngisifake very purposely: ukwazi ukwenza uma imvelo isavuma. So uma imvelo, kusho ngamanye amazwi akakwazi ukwenza into ephambene nemvelo. It's a revelation he has. Then ingelosi pick it up from there, athi, "Okay, ukukhuluma kuyimvelo, khuluma njengoba ukhuluma nami na Zakaria, ukukhuluma imvelo." Yasithi, "Awuzukhuluma." The scripture says wathula from there lo baba. Oh, uNkulunkulu abusisa bezwa lento. Athi ukukhuluma kuyimvelo, so ngokwemvelo uthi uZakaria, hayi, imvelo isiyaphika, angeke sisaba nomntwana. Ingelosi sifuna ukumprove lemvelo ayisho lutho, njengoba ukhuluma imvelo kuwena, ulukwakhuluma uzalwa, soze wagugu uyakhuluma. So imvelo yasithi ngeke usakhuluma. Lithi iBhayibheli from there wavaleka umlomo. Nikhona, bazalwane bami? Now imingelosi seyiya kuMaria, ingelosi ifika kuMaria iphethe udaba la, ithi, "Ye Maria," futhi naye isisho ngesibini ngoba seyibona umhlola ngala, ithi, "Ye Maria, uzokhulelwa." Athi uMaria, "Hayi man, njani, indoda ngenayo?" Ngoba uyayazi ukuthi imvelo ukhulelwa nendoda. Wathi, "Kanjani?" Yathi ingelosi, "Yazi ukuthini, asiyeke lento yemvelo. Uyabona njengoba ngikutshela lento engitshela nangiqala ukutshela umuntu, ngiyitshele inyumba, ngisho kanje enyumbeni ngiyitshelile i6 months njengoba ngikhuluma nawe ukhulelwe." Athi uMaria naye umhlola, athi, "Yeka ke indaba yenyumba, indoda eyazalwa ikhuluma yazi yandala ikhuluma, ngishiya ithulile." Hence I'm saying ufunda iPassion Translation, ingelosi siyamtshela ithi, "Ngoba Maria, alikho izwi likaNkuluNkulu eliza lengenawo amandla okufezeka." So isithi ingelosi akusiye akufezi imeko, kufeza lelizwe lizayo. Wathi kuba Maria, that's why I'm saying knowledge then will cause life to become. Wathi uMaria ukubeza ukuthi leli lizwi selivale umlomo wendoda, lavula isibeletho, wangabe sayifaka argument, waphuma emvelweni, wasaid, "From the knowledge I have received, let me become," because faith refuses that you know but you are not becoming. Nikhona uzama? Amphinde, ukholo luyanqaba ukuthi uwazi wonke amavesi kodwa awusiwona. You see, because ngokuboka Jesu neBhayibheli, alikho ivesi lokukremwa, alikho ivesi lememory. Nje usekenza ufunda uSunday school, bese kuthiwa sosho phambili, ufike isho ngokaJohn 1 verse, ayikho leyo nto ekukholweni. You must become. Angiphinde, I'm saying boka Msindisi, make kwezwa izwi, abebesabheka izwi, babheka wena, ngoba bafuna ufane nezwi lifike kuwena. So what faith does, balances the knowledge you have and causes that knowledge to become your life. Awukwazi ukuhluka nezwi oluzwile. Ngicela nithi amen, bazalwane bami. Ake ngithi ukushaya la. Are you still fine, eh? Yeah. So I'm saying, then, because the challenge we might have, which definitely has lent many of us to shame, is continuous confession from memory than from faith. Njani na? Khona omunye usisi la eBhayibhelini nihlobene naye, umati igama lakho wangakini. Ngifuna mangibuka impilo yakho, ngiyabona ukuthi nina nomata same WhatsApp group. She comes to Jesus, uthi, "Lord, if you were here, my brother would have not died." They said, "But I know that whatever you say manje, ubaba uzokwenzela khona." And then Jesus took her from a statement sokuthi ngiyazi ukuthi noma yini oyicelayo manje ubaba uzokwenzela. Wathi uJesu, "Khululeka, umfowenu uzovuka." Mayiqeda ukusho njalo uJesu, wajomba lo sisi. Wathi, "Ngiyazi uyovuka ngomhla wokuphela." How do you balance unamanje nomhla wokuphela? And then Jesus said, "Okay, usisi uyazi, kodwa lokho kukholwa akukho kulokho akwaziyo." Waqala wamsebenza sisi, "I am the resurrection and the life." But said, "He who believes, not he who knows, he who believes in me, though he dies, he shall live. And he who lives believing in me will never die." And listen to the question of Christ, "Do you believe?" Wase uyazi, sekusele ukukholwa kulokho kwaziyo. The knowledge of scriptures in the absence of faith will profit you nothing. Mangiphinde kokugcina, I'm saying the knowledge of scriptures which you do not have any faith in them, you will suffer with them. Uzofa nosizo esandleni. Whosoever knows scriptures must have faith in those scriptures. Fanele uyikholwe lento oyaziyo eseBhayibhelini. So I'm saying then faith causes a balance from what you know and it makes it to become your life. Ngicela nithi amen, bazalwane bami. I don't know ukuthi sengila, but I'm concerned. Siphuma sikhathini. Okay. And I'm just namhlanje angazi, I'm very cool. Ngiyafuna ukuvutha, kuvutheki. Bengithi mlilo woza. Umlilo ungikobile, awuzi uthi hayi qhubeka. So I'm saying to you, so then bazalwane bami. The problem that we have, in fact, the problem that we have is that we are struggling to balance ukukhonza kwethu nempilo yethu. Because we have concluded ukukhonza ukukholwa. Angiphinda ogcina. The challenge we have, ukukhonza kwethu akulingani nempilo esiyiphilayo. Isizathu sibiza ukukhonza ngokukholwa. So makubuza ukuthi ubani okholwayo la, kuthiwa hayi, uSandile. Hawu, yini? Hayi, uhlala esontweni, uyakholwa. Yini? Ah, uyale entabeni eMsebe, uyakholwa. The definition we have accepted is wrong. Asikholwa ngoba sikhonza. Ukukhonza kona ukukholwa. Kini nje bathi uyakholwa ngoba uyakhonza, nabangakini emphakathini kuthiwa uyakholwa, nowokhulwa nabo bathi awusakholwa namanje, basho ukuya esontweni bathi awusakholwa namanje. And to prove ukuthi lokhu kukhonza kwakho akusikona ukukholwa, they will never ask prayers from you. The only condition engabanga ukuthi umuntu acele umthandazo kimi, when I have what they don't have. If your faith can cause you to live above average, they have a reason to ask for prayers. But njengoba kinje bangahamba lonke izwe befuna usizo, bakuye kukhona endlini. It's because they know now ubambeke la babambeke khona. So lokukhonza kwakho is making no different into your life, yeka abanye, into your life. Into your life. Ayikho into eshintshayo ngawe, ayikho eshintshayo ngesimilo sakho, ayikho eshintshayo ngezimali zakho, ayikho eshintshayo ngehealth yakho, ayikho eshintshayo ngomshado. Nothing about you is changing. Kodwa ayikho inkonzo ekuphuthayo. If your faith cannot give you results, asikho isizathu sokuthi khona umuntu ongabheka ngakuwena until your faith draws attention because of the results that your faith is giving. So they shame that some of us are walking in. We must question our faith. Because ngoba ngakuboka msindisi kunezinto that are not allowed ukuthi zingenzekala kuwena, zivinjwa ukholo. Jesu made a statement kuMark chapter number 9:23, wathi loyo okholwayo, all things are possible. So lo all things are possible awukhuluma ngokukhonza kuphela, ukhuluma nangempilo oyiphilayo. Inkonzo ingekho, ikeyboard ingekho, imic ingekho, your life has results that even money cannot give. Your life have results that even connection cannot give. Result that cannot be traced to your surname. Then we can call you a believer. Ukholo ufuna ukunikeze imphumela edlula inheritance oyithola esibongweni sakini. Uma kunezinto ezibamba isibongo sakaMsimanga, kuthi uma kubalwa kuthiwa usibanibani kwaba ukuthi umkhulu wakhe kwaba ukuthi ubaba wakhe kwaba nje, abafowabo kanje, bese kuthiwa kodwa uSandile, ngoba ukholo ufuna lifake ukodwa into your life, kuthiwa asikwazi ukubala kanye nabo because faith has painted you different. You don't remain, hayi bazalwane bami, you don't remain the same. Ya, uyinto ebukwayo and khona bathi sifuna ukubona ukuthi lento iyophelelaphi. And mabe ibona ukuthi iyaqhubeka, bathi, "Hey, siyasala, ikhona lento." If your faith is giving you result, it's an indirect evangelism. Uthi ungashongo lutho, your life is louder than your voice because the result you have can be traced from your faith. He who believes, so uyabona indaba ilapha. He who believes shall not be put to shame. So I'm saying if you work your faith, then you'll have a different experience. Yo, bazalwane bami, ukukholwa kwakho funa kuwenze wahluke. Maye thina sihlukela itendeni kuphela. Nayi into embi ngathi sihluka enkonzweni kuphela. Sihluka with everything. Uyabona into esihlukile. Ubona indlela esithandazayo ukuthi ayikube kunzima la. Ubona indlela esigida ngayo, ubona ukuthi kunzima. Silinde siphume. Sifana nabayozama. Angithi nje ubulana nje. Let me be honest with you. I came with a very serious one on one. Angithi nje ubulana baxakile kini. Baphinde bayazama abanye, bayaphuma, bayehla, balo bashona le, kuthiwa khona osizayo ngala, nawe maye bashona, kuthiwa ke niyozama, niyobona kwababonayo, abanye bakumajeriko, kuyale. Kuzanywa impilo. And here is a surprise. Now bacathi nje ubulawo uzozama. No. Yabona nje bathi ngamanye, because your life ayiveze mehluko ngawo kini. Manje bathi njengoba bephume bayozama la, bathi sobona kuyolunga kuqala. Kanti when faith is functional, baqala bazame bese bebuye bakhuzane, bathi, "Hayi man, safa kukhona umuntu la endlini." Oh, you missed that one. Ngithi bazama konke okuzamayo, bazama, bathandaza, bazama yonke into, babona hey, kuyahluleka, bese bekhumbula ukuthi kambe le ekhaya khona usibani bani, bathi sibani nawe uthandaze le nto ethi ayikho. Your faith must give you different results. It must paint you different. He who believes shall not be put to shame. So there has to be no trace of shame into your life because of your faith. Nikhona bazalwane bami? So ke kusho ukuthi noma ngabe kwenzakalani, loyo okholwayo shall not be put to shame. Amen. You ngamanye amazwi lento isho ukuthi you shall have a continuous testimony. Yabona mabe sebesho ukuthi hayi la akasezujomba la noma bangadlula abanye, los la nesibongo sakhe nayo yonke into siyazi, abadluli la, kanti sowukholiwe, uqhamuka sowukholiwe. Nikhona kodwa bazalwane bami? You must be concerned when your faith is without results. Funa ukukhathazeka ngoba that says uzogcina umile empilweni, uzoma njengabanye abangakhonzi naloNkulunkulu omkhonza. You can't be serving such a big God with small results. Okholwa akanayo impilo ecacamezelayo. He who believes shall not, lento ayifuniselwa. He who believes shall not be put to shame. So wherever you show up, into zizolunga. Singabanqobile, siyanqoba njalo njalo, siyanqoba. Manje nje wakholwa, manje wakholwa, sesiyazi ukuthi nezinto kwathiwe ngeke zisalunga le ekhaya. Oh, funa uzibuze ngelinye ilanga when uma uzwa, ngoba lento yokukholwa it puts you to a level kwesinye isikhathi la udinwa khona. Oh bazane bami, oh, where you say to yourself, lithi iBhayibheli, kusho iBhayibheli, lithi iBhayibheli, wathi lo meqalekisa abantwana bakhe, wabaqalekisa, wayesethi kulo amqalekisayo, wathi njengoba uzobuya isikhonzi sabafowenu wena. Wathi kodwa mhlazana udinwa. How I pray that believers must come to that. La khona udinwa ukuthi no le khaya angikwazi ukuthi ngikhona. Sixakeke noNkulunkulu. Ngikhona la kulesibongo. Uthi uma kukhulunywa ngabantu abalesigodini ababambekile kufakwe nesibongo sasekhaya. Faith, ukukholwa nje, hey bazalwane bangivale lento, sawuqhubeka kusasa. Ukukholwa must give you different results. It must paint you different. Lukwenza ngathi umdala umncane. Kuzwa nto kwenzakaleni kuleya ngane, kuthiwe iyakholwa. Noma abantu befuna ukuyiphikisa into yakho, kukhuluma imiphumela. Noma befuna ukuyiphika lento, kodwa imiphumela are undeniable. Noma ngabe bofuna ukukhuluma anything about the journey of the Israelites, awukwazi ukuphika ukuthi amanzi aphuma edwaleni. Ya, noma ungathi uNkulunkulu akekho, sizokubuza ukuthi leli dwala liwathathe phi amanzi, because ukukholwa kufuna ukukwenzela indlela engakazi ibe khona. Kufuna kuthiwe uma kuthiwa kwenzakaleni, kutholakala ukuthi le nto iqale ngawe kulesibongo. Ukukholwa kufuna ukunikeza into yakhe yabakhona. Manje thina sifuna i-uniform. There's no uniform in faith. He who believes, all things are possible. Okay, wakholwa kuyoshintsha imvula ibimana. Okay, wakholwa. He who believes, all things are. Make nje wakholwa, okwazi ukuthi ugqabuka izibopho ezinzima, uqhekeka namadwala, namadimoni ayabaleka. Hey! Bazalwane bami, asikwazi ukuba nokukholwa kokukhonza kuphela, ukukholwa kokukhala, ukukholwa kokumemeza, ukukholwa kokushumela, ukukholwa kokugida with a life that is shame. Your account is shame. Your health is shame. Your marriage is shame. Your family is shame. Your business is shame. With such a God. Oh, kanjani noSimakade ohleze emazulwini? Izulu isihlalo sakhe sobukhosi, umhlaba isenabelo seyinyawo zakhe. Unyakaza kuqhekezeka amadwala. He is too big that you can have such results. Mkhulu kakhulu lo nkulunkulu ukuthi ungaba nalemphumelo naye empilweni. You are bringing shame to the kingdom of God. It seems as if he's not able, kanti thina siyazi he is able to do exceeding far above what you ever imagine or ask, as according to the power that is at work. Manje bazalwane bami, my prayer is that lento ingabusaba into esiyishumayelayo nesiyiculayo, but it becomes our reality. Becomes our reality. Mangihlale phansi. My desire is that we come to the reality of everything we preach, everything we sing, everything we do. Sithi masiphuma sibiyona. Oh, ngisiphume siyiyona. Uma ngifica emsebenzini ungithole nginemphumela engalingani ne-CV yami. Uma ngifica kwibhizinisi ungithole nginemphumela engalingani ne-degree yami. Yabona? Because above my scholastic achievement there's faith. Above my connection there's faith. Above my bank account there's faith. Because faith will cause me to excel. He who believes shall not be put to shame. No shame to the believers. No shame to the believers. No shame to the believers. Baba isa ngaphambili. Woo! No shame to the believers. Just wait, wait. No shame to the believers. Kulamanda helama shakapa. Woo. Woo. No shame to the believers. Hela yabosha. Hela mama yabosha. La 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 la. No shame to the believers. Inkosi yenze njalo. Emhlene yangibheka ngayo. Yasusa ihlazo lami phakathi kwabantu. Lilanga lekususa kwehlazo lakho lamuhla. The Lord God is here. While the men of God asaministera, I felt a heaviness of the presence of God in this area. And I begin to ask God, yani this heaviness? Uthi ngite ngebuningi bami kulendzawo. So buningi baNkulunkulu bukhona. Now, lento lengikhuluma ngayo ayidingi ukuthi uze ufike ku-altara. Idinga la ume khona uthi, "Yes, I believe. Yes, I believe." Bathandekayo bami, lenzaba lesibhale ukuthi bantu bami, according to Joel chapter number 2 verse number 26 na 27, that statement is there, the last sentence, bantu bami ngeke baphindze babe sehlazweni. Uthi umprofeti, no shame to the believers. Do you believe that? Okay, angiqala, are you a believer? Are you a believer? Are you a believer? So no shame to you, no shame. May we stand on our feet. Ngitawufuna umprofeti asithandazele thina sonke. Lalela, while athandaza sivusa kukholwa kwakho. If you feel like coming to the altar and kneel down and pray, kahle kahle uNkulunkulu ulapha, hayi akekho nje ukuthi ulapha pulpit kuphela, ukhona la, ukhona la, ula uNkulunkulu. Manje ngiyofuna inhlitiyo yomuntu lekholwako bese iyamkholwa. Can you raise our hands? Can you raise our hands towards God? And the man of God is going to pray for us. Baba wethu osezulwini, mnikazi wamandla onke, siyathandaza. We believe your word and your word is true. Amanga awekho ezwini lakhe, iqiniso lodwa. Namhlanje our faith is charged because of the spirit of faith that is in this house. And upon that we are declaring that because we believe, no shame to us. No shame to our families, no shame to anything that concerns. Yonke into enegama lethu kususwa ihlazo. Oh, ngaloku kukholwa kwethu. In the name of Jesus Christ, we refuse that we remain the same. Sesizwe ukhuluma nathi. We refuse that we remain the same with the results we have in life. We therefore decree and address the atmosphere. No shame to the believers. Baba onamandla onke, egameni likaJesu Kristu siphansi kwelelifu elithi uThixo ususa ihlazo kithi. This we believe and we declare by faith.